Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, te seryetay wita alawas, anang pauluan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mapana ko ni Jolong gapo, mami. Iti ospital ijay ti pakay distinwak. Isu ti ayan ti bakante. Kayat mo asawan, umadayo ka. Katurturpos mo iti nurse. Adayo adagos ti pagtrabahwam, iha. Aganas tayo, mami. Awan mat ngamin bakante ditoy. Anya pa'y ngayon no di kasta. Di mat kapsat mo ani ami. Dito'y ti ayan ti trabaho na. Ngambalog mat. Saan matatao dito'y balay? Napanman siguro ni ijay balay da joy agayim mi, mami. Kanayon ijay balay tigayim mo. Imbag kat tanasing patigayim yo. Saan mauma kada kayo? Maramid na ngamin amin na kay kayat na ijay balay tigayim mi, mami. Adda ngamin sadsadot day jay akasingin mo. Umayla ang nagsukat. Iba tinalatta tinamurngan na sa pumanaw manan. Asino ka di tiagnagan iti Jeff akanayon mo akatext, ha? Apay ang pinakibiyangam ti cellphone ko. Madlaw ko ngaminan na nagbalbaliw ka. Ha? Apay anak ko naman nagbaliwak. Kan, saan tapay matnagasawa? Amo mat anapudnuwakan ka. Apay ay alang-alang mo ti panagayat ko kan ka. Pag ko naamat nga alang-alang ti panagayat ko kan ka. Apay nga dapay lang nalimod akatetext mo. Textmate laang dayjay. Awan relasyon mi. Awan relasyon nyo kunam. Ngam nabasak dagiti text mo. Plano yu ti agkita. Text laang dayjay. Awan mali siya na. Ne, bro. Itamang pa'y nga uminom ka. Saan ka matasigo da kasta? Nasakitin akam ko, bro. Napudno aki ni Ami. Ngam saan napudno kanyak. Pag kuna masan anapudnukan ka. Idinabati na ti cellphone na. Nakita ti conversation da iti textmate na. Ngagnagan iti Jeff. Amerikano ka no day jay. Inatiw na ka nga ron day jay nga Amerikano. Arapaap sa ngamin ni Ami ti makapan iti Amerika. Isuan na nga ramat iti Amerikano. Nagsakit, bro. Kasla may iwat yung pusok. Bro, ano pa hindi ta babae? Makasarak kanto iti mapagkalkan a babae. Isulang ti babae nga ipitpitik ti pusok. Italang dayta. Di kagdanag, bro. Aglabas to dayta, asakit a marikriknam. Saan ka di nga imbagam ang makastrag ka iti asidag nga ospital ditoy, friend? Kastamat ti amok, friend. Ngam adamat insarat ti head nurse akabagyan na. Nayaw awan tinamnamak. Sayang ang arod. Kasapulan nga mapan kaagaplay iti sabaning nga ospital. Ay, imbag pa'y ni Ivy ang kasingin mo, Taadan trabaho na akas may sa nurse. Ngam adayo, taijay pa'y ulongga po. Kasano ka di anaamon na nga adabakante ijay? Nakita nan sa kana iti online. Pinadas na kat napagasatan mo. Padasak man gayam nga awagan ti kasingin mo. Wala saan, padasak mo ti agbirok babaan iti online. Dito'y kuman asidag ti pakasara kami ti trabaho. Tapno saan ta nga agin na dayo. Hello, friend. Kumusta ka ditan? Oh, sigamat gayam, friend. Nasayatak mo dito'y. Imbag tayo mawag ka. Ha? Apay na imawag, ha? Agkasapulan da iti nurse dito'y ayan ko nga ospital. Nag-resign nga min tinaduma ta napanday dya abroad. Kasta ka di? Umayak mat nga rodita. Sige, basta aglugan ka iti bus, ta sabatan ka dya terminal. O sige, itamad laang. Agim paki akta umayak dita. Ang mga noad dapay makauna, sayang tigundaway. Darasam nga rohat tapno masabat ka. At ang aming duty kinton rabi Areglado gayam. Bye. See you. Apay anak ka impake ka? Papanam?
Adda ka no ba kanti iji ospital nga ayan ni Ivy? Mapanak ijay ayan na. Barang makatrabaho akmetan. Ha? Panawan nak ditoy? Ay, saan ako na makaumay diti balayo? Tawan ka matan. Mabalin mo lahat damat ti umay. Taad damat ni mami ditoy. Sika ti makagapuno apay nga umayak ditoy. Ngam pumanaw ka matan. Ay napasensya kan gayam. No ijay ti pakasarakak iti trabaho. Ano sakti mapan ijay? Sige, agawid ak nga rudan. Pimanaw matan. Uray intulod nakla kumamit ijay pagurayan iti bus. O, apa nakarupangat ka asimangpat, anak. Masurunak iti kasingin ko. Apa kasuron mo ti kapsat mo? Kasano? Inawis na ni Joy, ijayan na. Siya kung tinawanan iti gayam ditoy. Nukasta, napanmat ni Joy, iti ulong ka po. Maragsakan kayo, taadan kadwa ni Ivy? Talaga kay kaya tsuday dyan nga Ivy ngam siya. Saan mat nga iti kasta, anak? Amumat nga agmaymaysa ni Ivy ichay. Idin to tadwata dito eh. Ngam duma ti gayam, mami. Awanan ni Joy iti balayda, akanayon ko apapapanan. Imbag tada ka dito terminal, friend. Saan ka di nga imbagak nga orayan ka? Intan, tay pakadak ka ni Nana Lolita nga da ka akadwak iti kwarto nga abangak. Maalaak nga tamot iti pagtrab-trabaho ang mga ospital. Masigurado tagka sa pulan da iti nurse. Kasarita di head nurse. Tanalakamat akasarsarita. Ngam amom, kaslaman na sakit tinakam ni Ami iti mayak dito. Ha? Takay mat. Saan ka nun ama kapan iti balay? Tawa na. Pasensya mo ti kasingin ko. Talaga akas dyan na. Di na maawatan ti sitwasyon ti pada na a tao. Dakil tinagdumaan nyo. Agsaksakit tinakam ti boyfriend na. Taadda ka na sa bali aka-textmate na. Ngam di da pa'y mat nagkita. Adda ka ni boyfriend na? Saan ko nga mo dahi taa? May isa nga empleyado iti bangko. Dahil iti bagbagak kakadwak iti ababangak kakwarto, Nana. Babae mo't gayam ti ibagbagam nga umay akasilid mo, balasang ko. Alangan mo't alalaki, Nana, kit balasang akpay mat. Impagarup ko nga asawam ti ibagbagam asumangpot akadwam. May samat a nurse, Nana. Mapanagaplay ti pagtrab-trabaho. Nasayaat mo't nga rod, tapno adakadwam. Nang rona no pararabii ka. Nana, nasingad agayim ko. Iso nga idi ada nag-resign a nurse. Imbagak nga umaymat dito eh. Sige nga rod balasang kaw. Malayo nagyo ti gargarot siyaw. Tapno makaina na kayo mat. Ada yun sapay tinagapuan na nagbiyahe day takadwam. Agyaman kami, Nana. Sige nga rod, patuloyin men. Hello? Sino ka di daytoy? Ni Jeff daytoy. Oh, amumot gayam ti agiloko. Apay nga iti chat kat panay ti English mo. Sinursorok ti Agilocano. Tapno sana ka mayawawan dito'y Pilipinas. Imbagman? Bilibak mat, iti kinapartak mo anak kasuro iti pagsasao nga Iloko. Nabayag ako dito'y Pilipinas. Taga dito'y tinag. Tila nga mak ti Amerikano. Kasta gayam. Kaya't mo kadimot agyan diti Pilipinas? Wen, kaya't ka. Isuwa nakikahiyamakan ka. Iti nakita ti profile mo. Kinayat ko ti makikahiyamakan ka. Ngam, apay nga awan ladawan mo iti profile mo. Di kagdanag. Agkita tan tumatlang iti personal. Sige. Orayat to nga rod, day tagundaway. Textmate mo ka di day, Chay, anak. Ha? Dumdumngag kayo iti saritaan mi, mami? Naka-loudspeaker kami. Dakas ka di numangag ko ti panakisaritam iti cellphone. Kasano, no sikreto ti pagsarsaritaan mi? Sa anak mo't asabali at tao. Inanak mo't. Rumbang ka di at pati love life kat pakibiyangan nyo, mami?
Ibalakad ko laang asaan ka ko mga agdardarasudos, ang makirelasyon iti saan mo pa'y ngamam mo, anak ko. Mabalin ko nga aramata ni Jeff. Tapno makapanak iti Amerika, mami. Ngam saan anasaya at ang mga ramat kay ti sabali at tao. Tapno magunod mo ti anyaman nga arapaap mo. Awan ti opisina ita, anak. Papanam ka di. Ay, maboring ak dito'y balay, mami. Mangawisak man iti kadwa ka mapanagpasyat. Asino ti awisam? Awan mat ni Joy. Day tangarod ti pakasurunak ka ni Ivy. No di na inawis ni Joy, ada ko makadkadwak dito'y. Ay na anak ko, saan mo ko maapagladingitan dayta? Trabaho tinapanan ti gayam mo, Joy. Adamat mabalin na pagtrabahuan dito'y. Saan ka di? Ngawan ka no ti bakante at trabaho dito'y. Adan to ado mo ti ospital iti asideg. Nabayag samot ang nag-apply. Ngam di na maigasatan. Basta, nalidayak iti panagmaymaysak dito'y. Kat basol da ito'y ni Ivy. Nakaawag ka matami. Awan ka doon kagpasyal. Umay na ko madagasan. O sige, umayak dita. Urayan ka kadi ditoy, wano agkita talaangan iti restaurant. O sige, iti restaurant lang nga rodan. Ibagam na niya restaurant ti pagsinarakan ta. Di, iti sigo da pagpapananta a restaurant. Okay, aginuray ta nga ro, DJ. Bye. At damang ilibre iti restaurant. Uy, bro. Sinmaranta ka man tita. Mayat sakat ti pagnama. Inawagan nak ni Ami. Ag-date kami. Isumot lagayam. Akas laim mungar ka analaylay aruot, bro. Kunak ngamin no insukat na kon, bro. Balakad lang, bro. Kita, tamang anwar aramatan nakalaang dayjay. Ah. Anya ti kayat mga asawan, bro? Kwa, bro. Ti kayat ko asawan. Agridam ka. Amanga nudwa kayo matitibiyag na. Saan mo't siguro, bro? O sige, inakon. Ay, kaasi matigayim ko. Madlaw ko, asaan anapod no ni Ami kankwana. Di na pa'y lakat isukat. Ada ka matgayam dito yan. Nag-order ka kumana. Diyak amo na niya ti kayat mo. Iso nga inuray ka. Sika, anya ti kayat mo. No niya ti kayat mo. Isumot ti kayat ko. Ay, awan namin ti kadwak ngagpasyat. Naawan ni Joy. Napanan na ka di. Taapay ako ng ngawan. Inawis ti salbag akabsat ko. Ha? At nakabsat mo? Italangan na ibagama. Yan, apay asalbag ako ng kankwana. Saan mo nga amuan? Tamaasarak lang kankwana. Ne, apay akasurun mo ti kabsat mo. Saan ka di nga imbagak? Asaan mo nga amuan no apay? Nabayag pa sita na dita nagpasyab dito'y parke. Nabit pa dyan yung umay mi dito'y ka ni Joy. Kasta ka din. Apay adidak inawis. Mabit lang ha? Kita at man no asino ti umawawag? Oh, apay adi mo sungbatan. Wrong number siguro. Ni Jeff ti umawawag. Wrong number? Kasta ya? Wen. Ala, agawit ang Kevin. Bigla si makit ti ulo. O sige, itulod kan iti balay. Saanan? Ipalugan naklangan iti taxi. Apaman ang makadano na kiti balay, iturog ko. Ay, napuyata nak namin iti rabi. Iso akas to iti mariklik nak ita. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit.
Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, singin daami kan Ivy, may sa honors ni Ivy. Nasingsingpat ni Ivy, ngam ni Ami, akasingin na. At damot kaayan ayat ni Ami ani Kevin. Ngam at namanan sa bali akatetexmate na. Iti may sangal daw. Inawagan ni Ami ni Kevin, tapno agpasyar kan manganda itirwar. Kabayatan ti panagpasyar da, imawag ni Jeff kan ni Ami. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu italawas ana pauluan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kevin, agawid tan. Bigla sing makitiulog. Ha? Itulod ka na iti balayo. Saanan? Ipalugan naklangan iti taksi. Inak maturog. Napuyatan nak namin idirabi. O sige nga, Rod. Mangparak iti taksi apagluganam. Sige man nga, Rod. Baliwan tantulangan ti agpasyar. Into nawan trabaho tayo. Inta man na nagpasyar, ha? Ne, ada sumungad a taksi. Katawan pasahero na. Daytan ti pagluganak. Hello, Jeff. Nakaawag ka, Mat? Himawag ka kita ngam di mo magsinong batan. Kung amin. Ada iti bag ko ti cellphone ko. Imbatik, tada na panak. Kasangsangput ko ngamin. Kano ta ka di nga kita? Ibagam ka niya ti husto nga address mo. Taumayak to dita. Iti taon laangan ti pagkitaan ta. Iti may saan nalatak a restaurant. O sige. Yawag mo tong road no kaanaw. Okay. Angam, mabalin ka di nga inton sumaruno nga umawag ka kat video call laangan. Sorpresan to laingan. Sana bale, tagkita tanto. Okay. No day tati ko na. Sige nga, Rod. Nagbit ka mo na nakadate, bro. Nabayag adi kayo nagdate. Adda ka na dagos. Idada kami di park. Aday mawag kan kwa na. Idi kwan. Imbaga naman na nasakit ti ulo na. Kaya't nakanon ti agawid, bro. Ay, rumbang kumaamailiw kan ka. Tanabayag adi kayo nagdate. Uray asino man day tangay mawag. Day tangarod kat, bro. Kaya't ko kumapay ngagpasyar kami. Saan nga ta? Nga inawis na kalaang tapnumangan kayo iti restaurant? Kasta nga ta. Nagsakitan ngayon kasta talaga. Balakad lang bro. Saan mo nga ipamaysa ni Ami? Taamangan, nuar aramatan na kalaang. Kunak numayatan ti relasyon mi. At dapay gayang pagdua-dua na tigtignay na. Kaslad na pa kariripo ka, manak ko. At da ka di may tulong ko. Kaya ti ka-textmate kung agkita kami, Mami. Apay adi na kaya ti maki-video call kanya. Amangan mat no at dailimlimad na kan ka, anak ko. Nalaing ka din agilimad dagiti Amerikano? Diya ka mo, saan nga agpapada ti tao? No at daman nagilimad, at damat saan? Ay, anya nga tati aramidak. Magagaranak mo tan ang makakita ka ni Jeff, Mami. Ulitak ngay balakad kan ka. Saan ka ngagdardarasudos ang makirelasyon? Tadi mo pa'y unay am mo di tao. Aramatok laang mat, tapno makadano na ki di Amerika. Kas nakon-akon, saan anasaya at ti mga ramat iti tao? Tapno laang magunod mo ti kayat mo. Hello, Ami. Nakaawag ka man? Maikawak iti kaawan mo. Ada ka din trabahom dita? Adan, babaan iti tulong ni Ivy. Kinaduan nakanapan nakisarita iti head nurse. Kasta? Apay, nasingad ka din da Ivy kan ti head nurse dita? Wan, isumit tinang tulong kanya. Tapno makastra kak iti hospital. Madamag ko man, friend. Ada ka din agar-aram kan ka dita?
Ay na, saan mi pa amasangot ti makilangan kadagiti boys dito higayam. Apay anadamag mo? Amon, makipagkita ka nun kanyak, di textmate ko. Kasano ni Kevin? Kaasimot. Kevin lata di reserba. Ay na, maditi kas tagayam. Daytan tay ibagbagada a doble kara. Saan kami pa'y mo't nagasawa ka ni Kevin? Uray pa'y. Ninsamat amin tinakasaritam iti cellphone mo, gayam. Win nga rod gayam, dandanida ka nun agkita iti ka-textmate na. Ha? Sino ang ka-textmate na? Oray siya katjak matamo. Jak ka di pa'y naibagakan ka? Amay sa kanong Amerikano ti ka-textmate na? Amerikano? Napud mo nga ta, dayta nga Amerikano? Dayta ti saan tayo nga amo. Ngam ko na ni Ami, adida kanupay nag-video call. Saan ka di amay mayat no ag-video call da? Tapno makita dati tunggal maysa? Kuna kano di Amerikano, nga agkita dan tulaang kano. Kasla damading agparparik na kanyak. Ibagam daytakin ni Ami, friend. Hello? Itaman pa'y nga imawag ka? Kasingin ko analaing? Jak ngamin kaya't amay sagmak ka. Anya ko mati pa kaisagmaka ka kunam. Apay, ipalubos ko ket din ang maisagmakak. Ibalakad ko kumati aramidam. Ington madanon ti panagkita yu iti textmate mo. Anya ko mati ibalakad mo? Ada ka din padas mo? Saan ka din awan pa'y tinagbalin akaayan-ayat mo? Saan ko pa'y akayat ti makiayan-ayat? Dumting tulat ta dayta iti umno apanawan kan gundaway. Kat, anya nga rod ita, di ibagbagam abalakad mo? Danggak man, ngumayat matlaan? Saan ka ko mga umunay iti pagkitaan niyo? Anya di kayat mo asawan? Agyan ka pa iti medyo nalingad. Agpaliiw ka, no adda kadwana. Anya? Ne. Aburido ka manan, bro. Di ka manan makaid na. Inawis ko ni Ami arumwar kaminto. Into nawan trabaho. Namadda ka no importante apapanan na. Anya ka no te importante apapanan na. Naibaga ti may sa ka-opisinaan na. Ngagkita da ka no iti ka-textmate na. Ay, no kahit mo, bro. Siputan ta ti pagkitaan da. Santang agpadlaw. Jak kayat amanayunan ti sakit amarikriknak. No makitak ti panagsinarak da. Tamangan no agbeso-beso da. No anyaman ti aramidan da. Masaktanak lakit di. Ay. Manglimlimo ka, bro. Tapno didak madlaw. Kat makitak to, ti ka-textmate na. Paliiwag, no anya ti aramidan da. Adakin ka dayta, bro. Apay akasla madandanagan ka, friend. Saan ka di nga ita ti panagkita da ami kan ti textmate na? Imbag man ta nalagip mo, gayam. Saan ko analagip? Anyo to nga ti resulta ti panagkita da? Padasak nga awagan ninton madamdama. Taibagakan ko na, nga ipadamag namot ka data. Sapay ko ma, tasan nga agdardarasudos ti kabsat ko ang mga ramid iti addang. Madlaw ko nga da pa nang isakit mo iti kabsat mo. Idinto tawan na rik nakakas na kababalin na. Oray kas jay na, kabsat ko latamat. Adda ko mamit kabsat ko akas ta ti kinadungo na kanya. Oray awan kabsat mo, tadamat nagiti gagayam, kan kakabagyam, gayam. Bro, ita ti panagkita da ami, kanday jay nga Amerikano. Saan mo nga ipalagip, bro? Masayar lang yung teriknak. Awagak ti may sakadag iti gayam na. Tadamagak, no sa dino ti pagsinarakan da. Saan ka di nga yung bagana? Ay. Saan ka di nga yung bagana idi ako nam? Iti may saan nalatak a restaurant? Ay na, bro. Ado tinalatak a restaurant ditoy. Masigurado nga iti asidag ti terminal ti bus. Noan niya a terminal ti bus, bro. Interesado ak makakita.
Noan niya ti mabuyak into nagkita da. Anya ko mati maganap mo, bro. Makabuyak iti live a drama, bro. Umay kamat. Tapno duwata ang mga mo. Mabigbig na tantumat laing. Saan? Di ta nga ron dagpadlaw. Tapno sanda tamadlaw. Dito'y a restaurant tinagtulagan ni kanadya. Agtugawak iti igid. Tapno makita k amin dagiti sumran. Rino tapak iti jacket, ti yelo at t-shirt ang nagtulagan mi na isuot ko. Ikatagtulangan ti jacket ko, apaman ang makita ni Jeff. Sa anak pinagpadlaw. Ikabil kong tulaang ti headband iti ulok apakabigbigan na kanya. Inton makita nga adda sumret nga Amerikano. Bro, nakitam ka din ni Ami. Adda iti suli. Kanayon a kumita iti ruangan. Sikan sa langan ti manguray, bro. Di mo ka di kayat ang makita ti ibagbaga ng Amerikano? Tapno masaktanak manin, bro. Patid karam day tapusom, bro. Awatam akas di ti ugali ti kayan-ayat mo. Saan anapudnukan ka? Sige man langin. Kalpasan nga kita da ni Jeff. Agpakitak man kadakwada. Kasta ati lalaki, bro. Babae lang day ta. No kabaalan na timang loko. Oh, kabaalan mat. Jak kayat timang loko. Tajak mat kayat timaloko. Ngamluklukun na ka, bro. Agpada ka di ti oras ti trabaho yu ita babalasang. Nagkuyog kayo mat. Wala na. Kinid daw mi tapno kanayon kami nga agkuyog. Nasaya at mat. Nang runa iti rabi eh. Agkuyog kayo amapan iti ospital. Kan agkuyog kayo manin nga agawin. Wala na. Iso adakil tiyaman ko itigayam ko ani Ivy. Nasingpat at talaga tigayam mo, balasang ko. Wala na. Talaga na singpat. Adda kasingin na. Ngambaliktad mat ti kababalinda. Kasta ka day. Ape adi nakadwa nga imay mat ditoy. Sabali ti trabaho na nana. Empleyado iti opisina iti lugar ni. Makitam ka diti simrat iti restaurant. Wan, nagdakkel a tao. Kalbo man. Dayta nga tati kasinarak ni Ami? Imposible. Nagdakkel. Saan mat apuraw? No di kat negro man. Kaslapay wrestler ti bagina. Dandani saan alumbot iti basit arwangan. Tao. Inroar na ti cellphone na. Sino nga tatiyaw awagan na? Ne. Inroar mo't ni Ami ti cellphone na. Iso nga tati nawagan na. Madla mo ka di, bro. Duyaw ti t-shirt ti negro. Duyaw mo ti t-shirt ni Ami. Pinartakan ni Ami nga insiper ti jacket na. Tapno saan ang makita ti t-shirt na. Ti makder. Kat dinardaras na ti rimwar. Saan mat gayam apuraw? Negro mat gayam. Ami, mabit lang. Agawid ka din? Nakita ka naggapo ka iti restaurant. Nalpas ka din anangan? Kukwa. Saan pa'y? Apay nga rod arimwar ka. No di ka pa'y nangan. Nabatik namin ti wallet ko iti may sa abag ko. Awan ti wallet ko dito yung bag nga awit ko. Nukas na. Umunag ta. Tayin tayo pa'y mangan. Intayo? Sino ti kadwam? Kadwak itay ni Mark. At dan dito uneg. Umay ka, tayin tayo pa'y mangan. Kung naman saan ka pa'y anangan? Itay kayo kadipay? Saan, Maet? Nakita ka arimwar. Iso akin na makam ka. Mabalin ka din nga iti sa balilaangan a restaurant ti papanan tayo? Ha? Ang kasanon ni Mark ije uneg. Amang ano naka-orderen? Ni, Ami! Hapay nga pinanawan ti butang ridya uneg. Nakan ibaga, nga adda ka dito ruar. Ha? Anya ka dito sasawa mo?
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetayo ita alawas ang napauluan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo, Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, madanagan ni Ivy. Idinadamag na ang makisinarak ti kabsat na iti ka-textmate na. Binalakadan na nga ron ti kabsat na. Babaan iti panagsarita da iti cellphone. Iti panagkita da ami iti restaurant. Saan ang nagpadlaw da ito'y, idi nakita na ti ka-textmate na. Kat dinardaras na ti rimwar iti restaurant. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Ami, apay apinanawam ti butang nga ridya unag. Inakadiba ka, ngadda ka dito ruwar. Anya ka dito sasawa mo. Makakatawak lang, Ami. Impagarup mo a white American. Angam sanmat. Black American. Angam swerte, tanagdakkel. Butanger. Manunga tatik kilos na dayjay. Awan amo kiti bagbagang. Ha? Di ta kayo man lang. Oy! Ami! Ang mga ano ti kwarta na dayjay! Nabsog ti bulsana! Uston bro, nasa irga po iting bagam. Pasensya kan bro. Diyak ngamin kayat ti kababalin ni Ami. Nusyak ti kayan ayat na. Nabayagan ngayon sukat ko. Saan ka di nga ita, ti panagkita yu iti kunkunam aka-textmate mo, anak? Ay, nakita kon. Ngam sana ka nagpadlaw, mami. Masurunak lang. Anya ti kasurun mo? Ay na, saan mat gayam apuraw? May samat gayam a Black American. Kan nagdakkel ti bagina. Anya? Saan apuraw akas iti impagarup mo? Ay, wan, mami. Makapadismaya tinakita. Dinardaras kon ati pimanaw. Ngam, tidakas. Anya tidakas ako nam. Apay nga da ijay da Kevin kan Mark. Sino da kita Kevin kan Mark? Di boyfriend ko. Kan tigayam na, mami. Anya? At the boyfriend mo, ngam di mo imbagbaga. Apay nga rod anak isinarak kay ti sabali. Hello, Mami. Kumusta kayong dita? Nasaya at mat, anak ko. Ngam ti kapsat mo, masursuron. Sino ti kasuron na, Mami? Nakipagkita iti ka-textmate na. Masursuron asimangpet. Saan nga Amerikano apuraw? No di kat Amerikano anangisit. Anya? Anya ti resulta ti panagkita da, Mami? Imo na ti kapsat mo iti restaurant. Idi mawag ti lalaki. Saan ang nagpadlaw ngayon mo na? Idi nakita natin ang awag kan kwa na. Primano ka no adakos. Nasaya at mat, tay naramid na tinsingasing ko. Asaan nga agpadlaw adagos? Kaya't mo asawan. Insurom ti aramidan na, anak. Saan ko ngamin akayat amay sagmak ti kabsat ko, Mami? Makakatawa ang itimbag ang mga inaramid ni Ami iti ka-textmate na. Uray siyak mat. Makaisamak idimbaga ni Mami. Uray siyak. Diyak ninamnama a Black American gayam ti lalaki. Ngam tinakadismayaan ka no ti kabsat ko. Tibagi ti lalaki. Apay? Kasla ilipante ka no. Nagdakal ka nalukmag. Kasla ka no wrestler. Ay, isumat lagayam adina kayat nga video call da.
Kaya't na nga ilimad ti itsura na. Agpaiso ti pagsasao, nga awan tiyag na na yun, apalimod. Uy! Si kamot ti masabat ko, Ami. Adda ka din nakakatkatawa iti panagsabat ta. Ah? Malagip ko lang. Noan niya ti itsura yo, no da kayo ka ni Jeff. Nakutong ka. E din to tahigante ni Jeff. Di nakman katawaan. Ang sa bagay, ang mga nubak ng DJ a Black American. Pag ko naamat abak nang. Ano siguro ti maigatang na itikanan na. Isu akas jay ti pamagina. Sige ditakan, tada pa importante apa panaka. Ti manaw akas tada pa ng lais na kanya. Amangan no agpay sumot abak nang DJ a Jeff. Amangan no kaguran ako ni Kevin. Kadwa na gayam ni Mark idi ije restaurant. No agpay sa abak nang ni Jeff, ako na ni Mark. Matulungan nak na rod ang makapan ije Amerika. Awagak man keti. Agpambarak no apay nga awanak iti pagkitaan ni kuma. Aramatak ni Jeff, tapno magunod ko ti arapaap ko ang makapan ije Amerika. Hello, Jeff? Imawag kami. Apay ngawan ka, iti pagsinarakan ta ko ma. Pasensya kan. Adamin emergency na pasamak. No kaya't mo di agkita taitan iti pareho a restaurant. Pudno ka di, agpakita ka no mapanak ijay. Wan, agpaiso ti bagbagak. Kan sorry. Adala ngamin emergency na pasamak. Iso ajak na kaumay iti pagsinarakan ta. Okay. Inak nga rudan iti pagsinarakan ta. Uray siyak. Agrobuatak mo tan tamapanakon. Aginuray ta ijay ha? Nakabado ak iti green at t-shirt. Kan maong pants. Nakatugaw ti kasla butangar kan nagdakkel a tao. Kasla gulayat. Idinto ta siyak, nagbasitak. Asit gakman. Hello, Jeff? Siyak ni Ami. Oh, Ami. Nagpintas ka kayam. Come on. Take your seat, please. Oh, mamika. Agyaman na, Jeff. Nasimpat samot deto'y abutangan. Kunag no saan ka manen nga umay. Damagak man no. Sa dino apagiliang tinagapuan? California, USA. Kung naman nabayak ka dito ay, kan bilibak tamom ti ag-Iloko. Ilocana ti inak. Isumat lagayam. Kaano ka kadinagsubli di Amerika? Agyan kami pa'y dito eh. Jak payam mo, no kaanwak ang makasubli. Mabalin ka di, akanayon tangag sinarak. Wan, basta awan trabaho. May saak ngamin nga empleyado, Jeff. Bro, maialis namat gayam iti destino. Kasla kayat kumatan nga umalis ta iti trabaho, bro. Ne. Naliday ka, bro. Ada ka di maitulong ko? Into nadata ni Jeff pakayalisan ta. Barang malipatak ni Ami. Nakitak ida iti day Jeff Negro. Agkibkibin damatan. Kaawatan, nga da relasyon da. Akat, nakita da ka kade. Diyak amo no nakita dak. Si Miyasyak adagos iti dalan. Idi nakita kida. Lipata mong day Jeff a babae, bro. Makasarak kanto iti maikarikan ka. Nagrigat ko nga rod amalipatan ti babae nga ayatek, bro. Kastapay ita, tasadiwa ti sugat. Ngamdumtang ti panawen, nga agbalintulangan na piglat. Sige, bro. Ikarigatak alipaten ni Ami. Iti branch ti kumpanya di ulongga po kano ti pakayalisan ta, bro. Nasayat met.
Barang makalipat no saan ko na makikita tinang sugat iti pusok. Ay, malagip ko man gayam, bro. Saan ka di anasaong kanyak? Nga day Amerika ti dadakkel mo? Uwan, bro. Sumagmamanon atawan day jay. Awan ka di mat plano masumurot ijay. Adda, ngam gapo tadyak kayat apanawan ni Ami. Sana kasimurot kadakwada. Anya nga ta, no padasan taman matimapan ijay. Sikaman. Padasan taman trabaho ijay Amerika. Kat mo na. Kahit agbirok taman mo't iti Amerikana. Uray na taytayag da, ngam data. Adan plano mi ka ni Jeff nga agkalaysa, mami. Rombang lang nga agkalaysa kayon. Tagdadaksen ka na ko na. Apaya di mo pa'y inuray ang nagkalaysa kayo. Sakbay ang nagsikog ka. Isungarod nga agkalaysa kamin. Saan kami ko mga agkalaysa? Kasano ngay ang maisurot na kaya Amerika? No saan kami nga agkalaysa? Teka di ipapan mo ija Amerika ti makagapo. No apay-apay kalaysa ka kini, Jeff. Iso ti numero 1 ang makagapo, mami. Ay, oo na yun, anak ko. Pinagbalin mo nga ay ayam tinakirelasyon. Intorturad ko lang, mami. No makapanak lakit di Amerika, jak lamon. Anya ti kayat mo asawan. Anya pa ingay, no di, goodbye, Jeff. Adda kanulugan ti kumpanya, amang itulod kadatay jay branch ti kumpanya jay Olongapo. Inta pa alaan dagi ti gargaret tayo. Agkita tayo iti garahe ti kumpanya, bro. Makapasyar ta adi na oras iti Olongapo. Imbaga, tadata tinadutukan iti branch ti kumpanya jay. Ay, makadayo tamatlaangan dito eh. Oo. Agliday ka man ako nakon. Agragsak kakit di, tasabalin ti pagtrabahuan ta. Lipata mo ni Ami. Makakita kanto, kunak manen. Wen bro, ikagumakalipatan. Kasta, di mon laglagi panday jay nga Ami. Itanam mon itilipat. Ala, intangaro din alaen dagiti gargarta. Tapno saan kayo amarigatan, ilakam kayo iti pangaldaw no adda jotiyo. Sana bale, sana nangina ti singgir ko. Mayat day ta na panunot yun, nana. Nalaklaka, ngamtiin kayo pa'y mga ije restaurant. Total, asidag mo ti ospital dito. Alaman nga rod, nana. Nagninang agpay so tinaluto amakan iti kantin ti ospital. Dahita nga rod tinanghag ko. Nangina ka no. Wen, nana. Imbag ta na panunot yun, dayta. Mabalin ko nga awisan ti kadwak nga empleyado nga umaymat mangan dito'y, nana. Sige, balasak ka. Saan na bale? Taada kadwak apara luto. Agnegosyo kami man maut. Nalawang agpaiso dito'y apanganan dagiti mayat amangan, nana. Pagbalinan nyo kit di akantin da ito'y. Ado mati empleyado nga umay mangan no nalaka tilako yung. Unsa nga agpaiso, balasan ka. Imawag itay ni mami. Agkalaysa ka nun ni Ami. Makikalaysan ti kabsat mo, ngam awan pa'y kaayan-ayat mo. Madanon tulat ta day tagayam. Ay, kapilitan nga aglive ta, tapno madarayan ta ti kalaysan ni Ami. When agayam, mangi-file tan iti live ta. Uray ta sumagmamanolang mat nga aldaw. Sapay medyo nasakit tinakam ni Ami, idi nagrubatak nga umay dito eh. Napunas siguro ti sakit tinakam na, friend. Awan pagdanagam. Inton malpas ti kalaysan ha, agsublita manen adagos dito eh. Kapilitan ta dito'y kat nga rod ti ayan ti trabaho ta. Bro, nadamag mo ka din. Makikalaysamat gaya man ni Ami. Anya? Makikalaysan? Jay ka di, negro, a boyfriend na, ti pakikalaysaan na? Anya pa ingay. Awanan na, insugat na kan. Talaga saan ada kami ti agkagasat, bro? Kaano nga ta masarakak ti kaginasat ko? Ay na, bro. Dumtang to, iti masakbayan, adi mo mapuutan.
Sapay ko, bro. Di ka kadiagdanag, bro. Ubing kapay. Mabalin ka din nga ipagnatan ti papeles ta, tamapantay di Amerika? Apay ko mapantay di Amerika. Awan ka di ti plano magsubli di Amerika? Agbiro kaklangan iti trabaho dito eh. Anya? May mayat no di Amerika ti pagbirukan ta iti trabaho. Saan ako na mabalin nga subli di Amerika? Ha? Apay asaan ka mabalin nga agsubli di Amerika? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetayo ita alawas ang napauluhan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti masak bayan. Insurata para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti nagkita da ami kan Jeff iti restaurant, saan ang nagpadlaw ni ami. Kat dinardaras na trimwar, sinurot mat da Kevin kan Mark, kat ingkatawan ni Mark, tinangrabak kan ni ami. Gapo iti arapaap ni ami ang makapan iti Amerika, nakikalaysa kan ni Jeff. Tanam namaan na, ang nalakalaan ang makapan da ito'y iti Amerika. Iti sabali abangir, na idistino da Mark kan Kevin, iti kabarbaro abrans ti kumpanyada, iti ulong gapo. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agbiro kaklangan iti trabaho dito eh. Anya? May mayat no di Amerika ti pagbirukan ta iti trabaho. Sana ka mabalin nga agsubli di Amerika. Ha? Taapay asaan ka mabalin nga agsubli di Amerika? Saan ko nga ibaga? Tama nga no madismaya ka. Kunak, apay asaan ang mabalin nga agsubli ka di Amerika? Basta sana mabalin. Saan mo ko manadamagan no apay? Sinalbag? Naspak anam nama? Ay, surun ko. Naimas ti luto yun, nana. Idi pa'y kumana panunot yu dayto eh. Idi nakitak tirigat yo, asaan ang makaluto. No kasjay nga da duty yo. Nakapanunot ak nga agluto para kada kayo. Adolakit diti umay mangan dito'y, nana. Ay na, agyaman kami tasaan kami amarigatan nga agluto pa'y no adda duty mi. Pagyamanak, taado kayon nga umay mangan dito'y. Umad-adon tupay, nana. Awisen mi dagiti daduma pa'y at trabahador. Agyamanak. No agnanayon na kastoy, ada discount yung kanyak. Ah? Si dadaan kami mat nga agawis iti ado asuki, nana. Da kayon sa ababala, sang tiswertek dito yung boarding house ko. Nasingpet kayo ngamin, nana. Saan abaybay ante apo, tinasingpet a tao. Apay ka di nga gapapa kayo manan iti asawam. Kasano? Katsaan mo't gayam ang mabalin nga agsubli di Amerika? Apay asaan ang mabalin? Ay, naideport ka no ti sinalbag a lalaki. Anya? Na-deport? Anya ti basol na, taapay na-deport. Nagtakaw ka no, mami. Agtatakaw gayam di ang lalaki. Anya? Na-deport? Gaputag tatakaw? Ay na, makapasuroon. Iso nakikalay sa akin kwa na, tapno makapanak di Amerika. Ngam na-deport mat gayam. Ay, anya nga rudan ako. Asawa mo. Awan maaramitam tanalpasan ti amin. Diyak o manugot, mami. Saan
saan ang mabalin. Bro, awan opisina inton bigat. Taman mo't padasan ti ag-surfing ije baybay. Ngem, saan kumit nga amo ti ag-surfing? Iso nga ron nga intag sursuro. Nagmayat kita dagi siya naglaing ag-surfing. Sapay sana ka nalaing aglangoy. Oh, di mo ko na natakrot ka, bro. Adumad dagiti makita kang agsursuro. Kasano nga rod, kat sanak mat analaing aglangoy. Nungay malmasak. Adda kadwa tayo a swimmer. Isalakan da tayo. Amang ano siyak ti umuna amariskyo. Iso nga ron nga adda riskyo. Adda da asidadaan amang isalakan kadagiti agkamalay. Adda ka di amamom ka nakwada? Sa anak ang naturad amapan agsursuro, no awan namnamaek amang isalakan kadata, bro. Nagpintas mo't dito yan. Ado nga agpaiso dagiti agdadamong agsursuro. Adamat dagiti naglalain. Adda maabangan iji a surfing board. Intaman mga abang, tapadasan taman mat, bro. Intaman nga rod, bro. Ay, dagiti trainer. Ibaga ta, ngagdadamo ta. Tapno isuro data. Saan nga ta nang inatibayad? Saan matkit day? Ta saan akas iti surfing training center anang inatibayad. O sige, mga alata iti saggay sa ta surfing board. Ken trainer. Kaduna, ay nagmayat dito yung apagpalabasan iti oras no awan opisina. Huwag ngagpaiso, bro. Ado nga agpaiso ti tao nga agsurfing dito eh. Mayat dito yung apagliwliwaan. Umaitan to manin. Remor ti asawam, kapo iti kangingiwat mo, anak ko. Dooray saan nga agsubsubli, mami? Linukunak matlaan. Kasano ko maalinukunak ka? Apay adi na imbaga nga iso kat saan matgayam apuraw. Kandi na imbaga a deportado a tao. Panagkunak kat saan apa ng loko, tadi mo mat dinamag. Nagkita kayo pa'y nga imuna sakbay ang nagasawa kayo. Kunak nagpaiso ti magbaga ni Mark abak nang. Saan nga taasi ka tinang loko, anak ko? Apay ko maasyak, mami. Nakiasawa ka kankwana. Gapoy ti tarigagay mo ang makapan iti Amerika. Saan ka di? Just kikit di. Napeke aklakat nga rudan. Day ti madi iti manglokloko. Tasi kantumot ti maloko. Apay anak kaimpaki dagiti lupot mo. Saan ko naman usan ti kaskan ka? Napintas ka, ngam nagalas mo ti ugalim. Oray siyak, di ka matan kayat. Nagalas ka lang arudan, peke kapay. Awan serbi ti pintas mo, tanagalas ti ugalim. Imbag pa'y jenalaad, tamayat ti ugalin ha. Naalalas ka pa'y ah? Sige, rumwar kan dito balay mi. Dita ko man nagkitkita pa'y. No kasano ti babawim, nakarkaro akpay. Wana, takwarta lang tinapatagkan ka. Anyat klase mat tao. Hello, anak. Kumusta ka ditan? Hello, Mami. Nasayat kami lang tamat dito eh. Awan pagdanagan niyo. Kasano kayo matdita, Mami? Pimanaw ni Jeff dito'y balay. Apay pimanaw. Nabati ka didita ni Ami? Wan, anak. Saan amaanusan ni Jeff ti kapsat mo? Dahil ta tinangag ko ngayong baga na kini Ami. Dakkel ka din ti tiyan ni Ami, Mami? Wan madlawan. Kasano itan? Aganak to ka di awan asawa na? Ay, anya pa ngay nga rod anak ko. Nako na ni Jeff kin ni Ami arupat kwarta. Kwarta kanulaang tinapatagkan ko na. Bro, adda kanu kantin iti asidag ti building tayo. Nalaka kanu dagiti lako. Angam, naimas kanu ti luto da. O di padasan ta ti mga ni Jay. Un bro, napadas kanu ti may sa akatrabahuan ta. Naimas kanu ti luto da. O sige, mapantay ito nal daw. Nung magustuak ti luto da, ijayan ti kanayon apanganan ta. Katuna,
Adu kanu pa iti empleyado iti ospital amapmapan ijay. Asidag samat ngamin ti ospital ijay kantin nga ibagbagam. Asidag iti ospital. Ang asidag iti punerarya ay jak kayat ti mapan ijay. Si kamat. Jak pa'y nakakita iti kantin iti asidag ti punerarya. Ada pasyente anay pan iti emergency room. Duwata amapan kanu ijay. Kasta ka ni? O sige, intang arudan. Naira na pa'y matapangal daw. Sapay mabisina kun. Uray tsak nga rod. Ngam adamat agkasapulan iti serbisyo ta. Kapilitan nga iso ti unaan ta. Sakbay ti panangan ta. Intang arudan gayam. Ang mga nunapanan ti doktor iti emergency room. O sige, mapantan. Kababain, no maunaan na ta ti doktor ang makadanon iti emergency room. Oh, darasam gayam. Nakita nga ang turong ni doktor iti emergency room. Ita kayo laang nga makita dito'y kantin, babaros. Nadamag mi anaimas kanu ti lutoyo dito'y nana. Empleyado kayo ka di dita ospital? Saan nana? Dita kami kabarbaro a building. Isumat lagayam nga ita kayo laang nga makita. Kanayon kaminto nga umay, nana. O nana, kanayunin mi ti umay. Basta da discount mi Sigurado da ita, barog. Adamat kanayon nga umay mangal daw dito a nurse, nga italaang nga awanda. Nana, babalasang da kadipay. Ay, wan barog, masigurado ka babalasang da gijay. Barang makasirpat kami iti nurse, nana. Awan da akas na, barog. Nulakat awan pa yasawa yu Ay, awan pa'y nana. Barang dito iti pakasarakan mi. Aga nakakadi nga awan ti ama ti anak mo. Basta dalaki titod na kwarta nga aramatek nga aganak. Awan na sakita bakrang ko, mami. Iso nga imbaga na arupat kwarta ka. Takasta ka maangamin, anak ko. Agbiag ayamot ti tao nga awan kwarta na, mami. Kamali, anak ko. Uray sa nga gabsoon ti kwartam numad iti ugalim. Awan umasidag ang mga rayat kan kano agkasapulan kay ti tulong. Ngam, saan mo matamagatang ti kayat mo? No awan kwartam. Maibaon mo ka di ti kwartam no agnangabit ka. Kat kasapulam ti pannaranay ti padam a tao. Mabalin mo matida atang danan no ado ti kwartam? Kasta ti panagsasao ti tao. Anakurang ti ayat iti puso na. Naoperahan ng ti pasyente. Impanda ni recovery room. Ipabantay tapay ti sabali, anas. Tayin tapay mangan. One friend, itaya ka pa'y ang mabisbisin. Intan iji kantin ni Nana Lolita. Ado siguro tinapanangan iji nga empleyado. Ang mga nutad-tad dalaangan tinabati ang para kadat. Urayan niya ditan. Mabisina ka talaga. Intag pa kada iti head nurse. Tayin tapay mangan. Isunti mangibaon iti sabali a nurse amang kita iti pasyente. Kasangsangpot dan samot anapanangan. Apag gusto nga ron. At damot mabati dito'y apanawan ta. O sige, mapanta nga ron din. Itaman pa'y babalasang. Imbag ta inlasinan kayo iti sidaan niyaw. Dandani ngamin maibos tila ko amasida. Adda ngamin emergency itay, nana. Da kami adwati ng kadwa iti doktor. Kasta ka day. Paisaganak nga rodan ti makan di talamisaan. Ay, talaga amangan kami, nana. Mabisbisin kami una yan. Amuyaw, ada ka barbaroan na tataer ababaros ngay may nangan itay. Apay dagiti natataer ababaros, nana. Diyo ko naan akursunada yu ida. Kursunadak ida, para ka na kayo. Apay ko mga ibirukan na kami ngay, nana. Saan mi pa'y matamasangod agita? Maditi agbaak. May mayat matlaang no ada katakunay na iyo itirigat kan ginawa. Mami, nasakit ti tiyan ko. Ha? Saan mo pa'y akabulanan? Tapno agpasikal ka. Apay nagsakit ti tiyan ko, mami. Mapandangarudan iti ospital. Ay mabitla ang tamang hayabak iti taksi. Sige nga, mami. Nasakit na talaga. Apay ang nasakit. Kat saan ka pa'y nga aga na? Marigatan akon, mami.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluhan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo, Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalapas, masurun launay ni Ami, idinaamuan na amay sagayam a deportado ni Jeff. Di na ninamnama anay deport. Kat saanan anasaya at tipan nakilangan na kan ni Jeff. Kat pimanaw ni Jeff, iti balay da Ami. Iti matayan da Mark kan Kevin. Inawis ni Mark tigayam na, ama panda agsursurong ag-surfing, iti igid ti baybay. Nagustuhan da nga rod. Kat naibagada nga agsublidan tupay. Kabayatan na, iti matayan da Ami. Kalaat asim makita, ti tiyan ni Ami. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Mapantay di ospital. Mabit lang tenak mga yab iti taksi. Sige man nga rod, Mami. Nagsakit na talaga. Apay anasakit, kat saan ka pa imot nga aganak? Ingay mga yaban iti taksi. Marigatan ako. Sige nga rod, anak ko. Mabit lang. Apay ngay nagsakit matan di tiyan ko. Sapay awan da di abutangar. Uray isula ko mamot timang tulong kanya kiti kastoy akasasaad ko. Kastoy gayam no awan ti asawam. Ay, just ikit di. Umay ka na, anak ko. Kabalam ka di pa'y timag na. Marigatan ak, Mami. Kaslag pipikal dagiti sakak. Agpatulong ka dagiti karuba. Saan ka kabailan? Amangan pa'y kit din numatulid ta. Ay ko. Sa bali talaga ti sakit ti tiyan ko. Kastoy nga ta ti aganak. Saan nakpaimot nga aganak? Nakrigat mat gaya man. Humayon, anak. Inayabak ti driver. Sa labayon na kan. Tamapantayon. Hello, anak. Adda madi anapasamak dito, Apay ka di, Mami. Anya ti ko naman napasamak dita. Si makiti tiyan ni Ami. Inyag ko dito ospital. Ngam ko na ti doktor nga ectopic pregnancy ka, no? Ectopic pregnancy, Mami? Kaasimat. Saan nga agbalin nga rod dayta? Taiterwar ti matres tinagyanan ti ubing, Mami. Huwag nga rod, anak ko. Inauna kumapay nga apukok. Kasanon ti kabsat ko, Mami? Addan iti operating room, anak. Sapay ko matawan dakas ang mapasamak kan kuana. Nodda ka kuma dito, May saka kuma ang mga sikaso kan kuana, anak ko. Mga aktilib ko, taumayak dita, Mami. Sige nga rod, anak. Bye. Apay ang matartaranta ka, gayam. Adda ka didangkas anak pasamak. Inak pa iti ospital, gayam. Inak mangala itilib ko. Impanda ka no ni Ami iti ospital. Ha? Apay, anyat sakit na. Nagsakit ka no ti tiyan na. Kuna ti doktor, ectopic pregnancy ka no. Ala, kaasimat ti kabsat mo. Sapay umuna day jay asikog na. Wan nga rod gayam. Saan na bale? Taman na kaawat mo ti head nurse. Palubusan na klakit di. Ay, didak siguro palubusan nga aglib. Umayak kumamot ka. Sigurado dayta. Saan na ka palubusan? Tawan mo ti umno arasun mo no apay nga aglib ka. Kunarigat no agidan ta nga aglib. Apay nga agdardaras ka, balasang kaw. Anya tila pasamak. Inakbit iti ospital, nana. Mapanak mangala iti emergency leave ko. Agawid ak pay biit.
Nay, apa yun? Anya tinapasamak? Impanday ti ospital ti kabsat ko, nana. Kasta kad Ala, ingka nga rodan tapno saan ka mataktak. Kunaklakit no apay nga agdardaras ka. Kat aglayon ka kadin nga agawed. Uwan, nana. Iso kayong tugot kong tibag ko. Ala, agan-anlad ka nga rod, basang. Kumusta ka, Ami? Anda ka dito yung ospital. Naglivak. Apaman anaamuak nga da ka dito yung ospital. Kasano anaamuak nga da dito. Imawag ni Mami. Tamadanagan iti kasasaad mo. Dinardaras ko matan tinagliv. Apay nga ta. Damo nga anak ko. Ectopic pa'y. Saan ka kumaunay nga agliday? Ado dagiti banag. No apay asaan nga iti matres tinagyanan ti ubing. Isumat lagayam. Nagsakit ti tiyan ko. Sa balim at gayam tinagyanan ti ubing. Delikado no saan anaditik adagos. Mabalin ang maapektaran ka nga ina. Amo ka din ni Jeff tinapasamak ka ni Ami, Mami. Saan pa'y anak? Si kalaang tinawagak. Tamadanag anak, idi adda iti operating room. Masapul ama amuan na. Tapno amo na tinapasamak iti anak da, Mami. Ay, di tayo matamo no sa dino ti ayan na. Itchat tayo. Takarbangan na ama amuan tinapasamak. Ala, adakan ka no itchat mo anak ko. Uray kas na. Ipakaamok ka ni Ami. Noan niya timakunana. Ipakaamom inton makariing. Nakaturog pa'y ngamin. Wen, Mami. Uray klang ang makariing. Tagsarita kami, may papan iti daytoy abanag. Mayat matkit di inumaamuan na. Tabarang inton umay. Agsinublianda nga agasawan. Dayta ti may sapanggap ko, Mami. Agsinublianda. Taagasawa daket nga rod. Awagak ni Jeff, ta ipakaamok tinapasamak kan ka. Pinanawan nakmutan. Anya pa lang ti pakasapulan kan kwa na ngay. Nga masapul amamuan na. Di mo amo, no dumtang to ti panawan. Kat umay nakitaan tinamnamaan na nga anak yo. Ha? Agsublin to nga ta? Amang kita iti agbalin ko mga anak mi? Amo na amasikog ka pinanawan na. Amang ano si Diran na ka, no saan mo nga ipakaamo tinapasama. Awagam nga ron, tapno iso ti agbayad iti bill ti ospital. Saan aday tagbayad ti makagapo, tapno ipakaamom tinapasamak kan ka. Karbangan na amaamuan, taputot na ti ubing, kan asawa na ka. Sige nga ron, tadyak pa'y mo't makatrabaho, takas to'y mo't tinapasamak kanya. Hello, sino da ito, eh? Hello, Jeff. Ipakaamok nga da ni Ami dito yung ospital. Apay nga da iti hospital. Anya tinapasamak. Ectopic pregnancy. Kapilitan anayro artifitos. Ta saan ahusto tinagyanan na. Kat, kumusta ni Ami? Maladingitan. Ngam nasaya at matanti ka sa saad na. Ang paimbaglaangan. Anya nga ospital ti ayan na. Iti kaasitgan nga ospital iti ili. O sige, umayak nga rod dita. Bye. Umay ka ni Jeff dito yung ospital, Mami. Isuti ko na itay nagsarita kami babaen iti cellphone. Imbag man ta saan nagsukat iti contact number iti pinanawan na ti kapsat mo anak ko. Naira na naka-online, Mami. Inawagak, babaen iti messenger. Masiguradok ang maladingitan. Tao mo na aputot na. Anya nga rod ngay, Mami. Awan ti maaramidan tayo, Tadaditan. Umuna kumapay a baby tayo. Kasta matan tinapasamak. Awanan maaramidan tayo. Tanapasamak kan, Mami. Mailuyusak no makitak ng agsangsangit ti kabsat mo. Anya tinapasamak. Saan mo pa'y may takabulanan? Basta, bigla nagsakit ti tiyan ko.
ectopic pregnancy ka no kun ati doktor. Okay, aginana kang Ruden. Tapno dalas ka pumigsa, kat makaawid tayon. Agbayag ka ka dito eh. Bantayan ka, kasi mat ni Mami. Agdandanag ka nagpuypuyat. Napanandan ka ni Ivy. Rimwardamat, idi nakita dangaddaak. Napandan sa iti kantin iti dayting ospital. Amangan no mabisindan. Di da pa namin nagmerienda. Anya ti kayat mo akanen? Saan pa'y amabalin? Urayak pa'y tibilin ti doktor. Di mo ka di madlaw. Manipod nag-awid tayo dito balay. As-asikaswan na ka na imbag ti asawam. Uray saan anasaya at titratom idekan ko na. Wan nga rod, Mami. Makonsensya akpay kit din. Iso asan arumbeng apagawidem. Pagyanam dito'y katag sinugyan kayo nanak ko. Wan, Mami. Dumawatakkan kwa na iti pamakawan. Agyamanak ka anak ko. Masiguradok ang maaddaan kayon tumatlaang itiana. Adong ngumat gayam. Uray kaslabutangar a tao. Saan ang maala itit sura ti tao? Tapnos gaam ti kinadalos ti puso na. Dayta kat babaan iti aramin. Nasurunak ngamin. Idinaamwak na idiport, Mami. Ngam makonvict akas kriminal nga uray inosente. Adamat managdakdakas ngampulos asaan anatiliw. Nawaya. Kaya tiyasawan? Amangan no inosente ni Jeff, Mami? Saan nga iti kasta anak ko? At dadagiti nagbasol ngam agbabawi ka nagbalbaliw. Ikan kumaida iti gundaway ang makilangan kada tayo. Dagiti nagbaliw akas normal a tao. Bro, itong bigat. Mapantamanan, ijaigit ti baybay. Apagiso, awan opisina inton bigat. Intanto man na nag-surfing. Aglumbata, tamo tamutten. Uy, kumarit ka mo ta, bro. Nalain ka ka din. Amok matbasitan, bro. Si Kangay, kumarit ka di tilumba? Saan ka apaayen, bro? Matungpal ti kalikagom mo. Ket, anya nga iti pustahan ta. Anya nga ta tinasaya ta pusta. Sika ti rumbang agpanunot, ta sika ti kimarit. Okay. Di mabak, iso ti taya, ije resto bar. Ha? Ay, kato na. Saan nakapabak, bro? Ipasiguradok, asaan asyak ti taya, ije resto bar. Para makita, no asinon to ti taya, bro. Makitam ka di ti marker, ti medyo adayo, bro. Wen, bro. Aglumbata amapan, ken agsubli, baba ni ti surfing board. Ije ti pagrikusan ta. Sige nga rod, bro. Okay. Agbilang ak iti talo. Agtaray ta nga aggapo dito eh. Agsurfing ta, no makadanon ta iti danom, nga agturong ijay. Ariglado, bro. Kat isaganam ti kwartam. Taintanto ijay resto bar, inton malam. Saan nga ta sikat ti agsagana, bro? Ha? Ay, ti pasamak ti mangibaga. No asino kadata ti aggasto, bro. Ala, agbilang kan. Apa yan gayam? Anya di mapaspasamag? Aging ginid gayam. Kasanon dagiti pasyente. Alangan arumorta. Anya ti aramidan ta? Dito mo't may error dagiti pasyente. Kasanon, agyan ta kadilat ta dito ayanda gayam. Itarayan ta ka, Deda. Deda mo't makataray arumwar. Diyan ka mo teramidak. Kasanon numarba to'y pasdag. Sa kruyak di may isa nga ubing. Sa kruyak mo't di may isa tarumwar ta. Kasanon tinaduma. Subliantan tinaduma. Pangikabilang tangay kadakwata. Sa payagtudong agpaiso. Kevin! Ayan mo! Oh, di ako makita tagayam ko. Oh, nagdaktal itay ti daluyon. Kat di na naibalansi ti bagina. Oh, basapol nga inak agparayat. Tapno matulungan mi ti gayam ko.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas, anapauluan, tarigagay. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kevin! Ayan mo! Oh. Diyan makita ti gayim ko. Nagdakkel itay ti daluyon. Di na naibalansi ti bagina. Oh. Masapul nga inak agpaarayat. Tapno matulungan mi ti gayim ko. Agkakaribos na dagiti tattao. Gapo itigin ginad. Kalaat ngamin adim makal ti daluyon itay. Adulakit diti kaswaltes. Ijay. Ad-rescue team ijay. Masapul abirukan mi ni Kevin. Ang mga no saan ang nakatakdang adagos itay. Masapul ang matulungan mi ti gayam ko. Imbaglakit din. Tanakitak ang nakapaklab iti kadaratan ti gayam ko. Impandan iti emergency room. Sapay ko ma. Tawan dakas ang napasamakan ko na. At dasugat iti ulo na. Agi na naakpay. Pangururayak. Noon niya ti ibaga ti doktor. At damot nakita ka. Ngagdardaras asimrak a nurse. Ditoy. Agi na naakpay ditoy. Ti pasyente. Nagtaarmat da ito yan na pasyente. Nalmas ka no. Kat nakita daan nakapaklab iti kadaratan. Alag dagiti vital signs na. Asikaswag ka na laing takaasimat. Sabay nagtaarmat. Ayan ko kadi. Imbag na nakapuot kan. Ada ka dito yung ospital, sir. Ami. Adda ka dito yung ulong ka po. Amam ni Ami? Saan asyak ni Ami, sir? Agtagtagay na pa kadi. Apay nga ibaga masana si kani Ami. Husto pa'y laang mati pa nagkitak. Siyak ni Ivy. Kasingin ko ni Ami nga ibagbagam. Anya. Adda kasingin ni Ami. Apay adi na yung bagbaga kanyak. Kasano nga ibagana, no di ka mat nagdamag, sir. Saan ka di arumbang? Nga ibagana ko mati amin. Agsublin ti doktor ditoy, sir. Kapampanaw na itay. Unay kan bro. Pinagdanagnak itay. Kung naklakit din nun almas ka. Kasano amalmas tinalaing. Kasano? Nakitak a dinalapos na katidaluyon. Idi kwan, di ka magtan makita. Sinit pa ko adagos ti surfing board ko. Kat nagkapatak ang nagpaigid. Induron nak matidaluyon. Nariknak anay dong parti ulok. Kat jakon amo ti simaruno ang napasamak. Amangan no dagiti kayo anayanod, tinagdungparkan ka. Isu anawanan ka iti puot. Kalaati napasamak. Siguro, isu nga dasugat iti ulok. Kalata di makal ti daloyon. Jak narik na ti kunada aging ginad. Kasano kumamarik nata, kat madamatang agserserping.
Na ospital kakat nga rod. Imbaglaki din Tasaan ka unay anadanghan. Adda pagsayatan ti pan naka-ospital ko, bro. Anya? Pagyamanam ti pan naka-ospital mo? Nasugat lang nga rodan taulong? Kas tapay ti bagam? Kumusta kan, sir? Mayat ka din ti Riknam? Mark, dahil ti bagbagak apagsayatan na ana-ospitalak. Ami? Kasano nurse ka? Katno... Kunakon ka tamas daw ka akas kanyak. Imposible da ito Anya ka dito imposible. Kasano gayam anam-amuyo ti kabsat ko? Nagkatrabahuan kami iti may sa akumpanya, madam. Ay, bilat ako man tiawag mo kanyak, sir. Di na kami nga rod awagan iti sir. Amom tinagan ko, kas pasyentem. Okay nga rod, sir. Kevin. Mabalin mo ka nun ti agawid ko na ti doktor. Iso ti nakasurat dito'y chart mo. Mabalin ka di amamuan. No sa dino ti pagnanaadam dito'y, Ivy. Iti boarding house nga si dag iti daytoy nga ospital. At da kantin na. Adaman pasyente ka nagtaar gayem. Itaman pa'y anangagkukan ka day tabalikas anataar gayam. No makitam la ko ma, talaga anataar. Di mo nakita, taidyayan ti ubing tinagyan am ngamin. Anya ti sakit ti pasyentem anataar ako nam gayam. Adda kano iti baybay, idi nagdingginad. Idi dimakkel ti daluyon. Nadalapos sa kano. Imbaglakit din ta saan unay anagbayag ti gingginad. Di ta mo ti aramidan ta. Uwan nga rod Rumwarta ko maidi, ngam agtudumat. Ken di ta mapanawan dagiti pasyente. Intamanen mga niti kantin. Ijay kano ti boarding house ti nurse ti pusok. Nurse ti pusom? Kaya't mo asawan. Isu ti mga agas iti agsansanuong apusom. No nasaktan man ti pusok, adamat mga agas. Sapay kabsat ti ex mo. Uray ay, tanay asawa mo ti ex ko. Amom bro, kurso na adak mat di may sa agayam na. Diyak mo tin nakikita. Pangkita nga takan kwa na. Mamati ka kadi ana ilitlaeng tilubong dagiti agkagasat? Si kahamad bro. Umilat ayamat tilubong. No da kayo ti agkagasat, agkita kat agkita kayon tulata. Imbag taadda kayo babalasang. Umay kumamanin dagiti ibagbagak akursunada ka para kada kayaw. Asino ka di tinakdakamatin yun, nana? Unyag pa'y sunana. Oh, makita yo ka diti doa sumungad. Talyawin nyo Imposible da ito eh. Amom da Kevin kanti kadwana? Wan gayam. Da Kevin kan Mark dayta. Aggayam da. Awan dakas na, no agayam da. Taggayam kayo mat. Ninanamot. Kababain no mga datirabak yun. Umay da nga tamangan dito, nana? Wan, masiguradok dayta. Kumusta ka, Ami? Mayat ka din teriknam, tay may kamat dito'y salas? Medyo mariknak at napigsa akon, Jeff. Nalaing ngamin nga agasikaso ti asawa. Agsipo, tanapod no, ti panagayat ko kan ka. Manipod ita, supapakak mo't dayta panagayat mo kanyak, Jeff. Agyaman ako unay, Ami. Rumbeng lang nga agin na yata, tagasawa takit nga road. Wan, Jeff, kat pasensyakan iti kinasabrak ko kan ka iti kalabas. Nalipat akong dayjay. Mga barawanan ta. Wan, Jeff. Joy? Adda ka dito'y ulongga po? Apay nga da kamat dito'y ulong gapo.
Apay anas daaw ka, nakakita kanya. Nabayag asinapsapol ka. Apay kumasapulan na. Adda ka di utang ko kanka. Kwa, inutang mo ti pusok. Ha? Ngamin na, manipod nagpukaw ka. Sinapsapol ka. Kat itatanasarakan kan, sa apay kuma, tasaan kan amapukaw pa'y. Kasano nga da kayo dito ulungga po? Adda ka barbaro a branch ti kumpanyami dito, hoy. Da kami tinapili ang maidistino dito, hoy. Kasano matanakaw may ka dito, hoy? Babain kin ni Ivy. Imbaga nang agkasapulan da iti nurse dito eh. Nasdaaw kami ang nakakita ka ni Ivy dito, hoy. Impagarup mi, ani ami. Agkakaingas da ngamin launay. Katamom ka di. Isuka no ti mangagas, itinasugat a puso ni Kevin. Ha? Amom ka din ni Kevin, iso ti ex ni Ami. Anya? Ex ni Ami, kunam? Wan, saan siguro nga isudat agkagasat? Sa balitin na ituding akagasat na. Oh, apay nga ron akitanak iti kasta. Dakas ka di. Nadlaw ka nun ni Nana Lolita, asikatisang kakita ni Kevin idimang mangantayo iti kantin. Apay nga isupay tinagbalin nga ex ni Ami. Apay kung ano kas na, saan damat anagasawa? Boyfriend lang mo't. Amok nga damat riknam kin ni Kevin. Idi pa'y ladamom anakita, kat imbagamon anataas. Oh, apay adi ka makaid na, bro. Masapol ang mapasungbat ko ni Ivy. Adda order kanyak dagiti dadakkel ko. Mabalin kon ti sumurot iti Amerika. No maasawak, ikuyog kun to iti Amerika ni Ivy. Nagasat kayo nga rod, numakapan kayo adagos. Sigurado amaud-udi ak, tamabayag nga ipagnad dagiti papeles. Awan mat ngamin dagiti dadakkal ko ijay, akaskan ka. Sana bale, tulungan kanto bro. Adda pagyanan nyo ijay, taadda balay dagiti dadakkel ko ijay. Sige nga rod bro, ikagumaan ta nga rod apasumbatan dagiti dua. Oray ag double wedding tayon to. Mayat dayta na panunot mo. May sa ti pagkalaysaan, kan pakaangayan ti reception tayo. Wan bro. Nabayag ka din nga amumda Kevin ka ni Mark? Wan mat, idi da Ami pa'y kan Kevin. Nagpakpakaasi ni Kevin kin ni Ami. Adi na isuksukat da ito eh. Ngamga po iti arapaap ni Ami ang makapan iti abroad. Insukat na kin ni Jeff. Kasta ka di. Saan nga bagbaga ni Ami nga da kaayan-ayat na? Saan ko nga mo? Gapo siguro, tada ka dito eh. Idinto taadamot ijay ili tayo. Saan nga nga umawawag kanyak ti kabsat ko? Manipod mat idi mayak dito eh. Saan ko mat anasangon nga inawagan? Makumikom tangamin. Wen nga ron. Nabayag mat basitan nga idardarirag da Kevin kan Mark ti panagayat da kadata. Sungbatan ta kadidan. Panagkita kit na pudno da kadata. Sapay dandani kanon mapan iji Amerika ni Kevin. Day tangarod mo timbaga na kanyak. Impay tantan na lang ti mangipag na iti papeles na. Imbaga na nga ipagnak ka no ti papeles ko. Tapno mapanak mo ti jay Amerika. Hello, anak. Imbag man ta nakaawag ka manan. Kayat ko nga ibaga kada kayo nga adan kaayan-ayat ko, Mami. Kevin Del Monte tinagan na. Anya? Kevin Del Monte? Timot sigod akayan ayat ni Ami dayta. Sa dino tinagkitaan nyo? Adasa nga ti kumpanyada dito'y, Mami. Nagbali na pasyente, tadanda ni Nalmas. Dayta ti damo pa nagkita mi. Nasa o kanyak ni Ami anasaktan ka no tiriknana. Idiin sukat ti kapsat mo. Nasa ni Kevin kanyak dayta, Mami. Ngam,
Imbaga na nga irugi kung timangipag na iti papeles ko ama pan ija Amerika. Tulungan na kano, tadandan iti ipapan na ijay. Kadagayam dadakkel na ijay. Kasta ka di. Napudno nga tamot kan ka, anak ko. Sinong bata kon tamakitak mo't anapingat, mami. Inton malpas kano ti kalay sami. Agpa-Amerika kaminton. Wala, addakan ka dayta, anak ko. Kita ang malatatigasan. Inwalin ko idi ni Kevin. Gapoy ti arapaap ko. Ngam, ad-adda nga inadaywan nak tinapintas agasat. Numaminsan, madi iti mga ramat iti sabali at tao. Gapo iti bukod na arapaap, anak ko. Wan, mami. Ni Ivy, saan na nga inarapaap ti mapan iti Amerika? Isumat ti makapan. Saan ngagpapadat igasat ti tao, anak? Mamati ak iti dayta, mami. No na nga tuunay ti arapaap, ngam kayat agun-udan iti madi, wano nalakaawagas, ad-ada mababtuog, paawan iti husto a lugar. Wan, anak ko. No asino pa itinwalin mo? Di mo ninamnam mga isugayam ti umno. Nagasat ti kapsat ko, mami. Maragsakan ak para kan kuana. Magnamnama ak. Ano anyaman ti baligi ti kapsat mo? Di nataliplipatan. Kastan sa dagiti nasisingpat, mami. Saan idabaybayan ti Diyos? Iso aliklikan tayo ti mga ramat iti sabali at tao. Gapulaeng iti maysa at tarikagay. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryete o itaalawas, anapauluan, tarigagay. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.